Bonjour tout le monde, aujourd'hui comme vous avez pu voir dans le titre de la vidéo, j'ai mon nouveau vélo. Alors c'est un Scott Voltage de 2017, hyper bien équipé, monté à la carte, voilà. Je vais vous faire un petit bike check et après on va aller le tester. Alors on va commencer par les suspensions. Je suis équipé en Fox 36 Factory en 180 mm de débattement. À l'arrière je suis sur un Fox DHX2 200 mm de débattement. Au niveau des roues, c'est des Spank Spike Race 28. Voilà, très bonne jante pour tout ce qui est downhill, tout ça. Au niveau des freins, c'est sur des Magura MT5 4 pistons. Ça freine très bien. La transmission, c'est en Shimano Z. Donc ouais, c'est de la bonne cam. Et selle Chromag. Petit guidon Chromag, ça fait plaisir. Voilà. On va passer au test du vélo. D'abord sur le step-up, j'ai essayé de lâcher des tricks. J'ai présenté les pistes du terrain et là je vais vous les présenter en POV, donc avec la caméra sur le casque. Voilà, c'est parti. C'est parti pour la Porco. Je vous l'avais présenté dans la dernière vidéo, là je vous l'ai fait en POV. Voilà. Parti pour la classique. Oh putain, ça drift à l'arrière. C'est parti pour l'express. Yeah boy. Putain, il y a toujours la branche. Ouah, je galère. Mec, mais trop bien la piste. Genre, ouais,